Songon na manipi au, dung didok Ho tu au, na ingkon au na mangido. Ingkon Ho saut di au. Malungun rohangku tu Ho. Molo dao Ho sian au, tung so lupa au tu Ho, ndang tinggalhononku Ho, saleleng ni ngolungki ndang hasias. Ingkon Ho nama di au, i do janjimi tu au. Manang tu dia pe au laho hasias, holan rupam do di bagas rohangku. Sai naeng hutiop tanganmi hasias, sai naeng huhaol dagingmi gomos. Malungun rohangku tu Ho. Molo dao sian au, tung so lupa au tu Ho, ndang tinggalhononku Ho, saleleng ni ngolungki ndang hasias. Ingkon Ho nama di au, i do janjimi tu au. Manang tu dia pe au laho hasias, holan rupam do di bagas rohangku. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tu hamu amangborungku, dison ro do hami laho pasahathon ulos, i ma ulos siganjang na ganjang on, sitorop rambu on. Mangido au tu Amanta Debata, asa tung ganjang ma umurmu, jala horas-horas ma hamuna. Hupasahat pe ulos on nuaeng, hudok ma songon hata ni natuatua. Andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Saur matua ma amangborungku pahompu, sahat tu na marnini na marnono. Emma tutu. Sahat ma solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Hupasahat tu on, sai sahat ma amangborungku tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu, jalo hamu ma musikna i, Tulang. Musik. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Tangkas hupatangi nangkin, sada naposo ni Tuhan do hamu ate. Ndang sipodaan be hamu, hamuna ma mamodai ate. Molo pe hupasahat hami ulos on, dalan parhitean do tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat lam marbisuk hamu di na pasahathon barita na uli, asa torop jolma na porsea ate. Unang bereng hamu amangboru nilai ni ulos on, alai bereng hamu ma rohanami parbagas na mambahen na uli na denggan tu hamu ate. Asa dohononnami ma songon nidok ni situatua. Asa pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian. Tu dia amangborungku dohot ibotongku mangalangka, sai disi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa eme sitamba tua do parlinggoman ni dengke na mokmok. Amanta Debata do silehon tua, sai horas ma hamu diparorot. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hamu mangolu, sahat ma tu na gabean, Sahat ma nang tu parhorasan. Amang pande nami, baen ma na hombar tusi. Musik. Au ma apala amangboru ni nantulangmuna naposo i. Marayanakhon ma nuaeng tu Sianturi. Alai au marga Manurung do au. Ia. Jadi mauliate ma. Hupasahat ma ulos na ganjang sitorop rambu. Termasuk ma hamu nuaeng sihunti ampang ni ulaon on. Parhitean do ulos on mangido pasupasu tu Tuhan Debata pardenggan basa i. Anggiat dapot angka na niluluanmu, jumpang dohot angka na nijalahanmu. Asa mangkilat ma antong sian na dao, mandoi sian na jonok. Asa dapot na niluluanmu, jumpang dohot angka na nijalahan ni rohamuna ate. Asi roha ni Tuhan. Olat ni on tu joloan ni ari on, dapot songon pandohan ni natuatua di hamu. Asa pinantikhon hujur ma antong i dolok ni tapian. Ia molo tung tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Sahat ma solu sahat tu Pontiangku Tigaras. Hupasahat ma ulos na ganjang sitorop rambu on. Pintapinta tu Tuhan Debata pardenggan basa i, anggiat leleng hita mangolu. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Baen ma amang pande nami musikna na hombar tusi. Gabe ma. Jala adong ma hata ni natuatua mandokkon. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, tohot tu Tigaras. Leleng ma hamu mangolu, sai sahat ma tu panggabean, jala sai horas-horas. Musik. Emma tutu. Manang na songon dia pe i, sahat ma na uli, sahat ma na denggan, pasahat amangboru ma ate. Mauliate. Musik. Di na laho manjalo ulos na ganjang, ulos sitorop rambu sian hami hulahulamuna. Asa dohononku ma songon nidok ni situatua. Asa balintang do pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna do gabe, tung tangkas do huida hami hamu masipaolooloan. Emma tutu. Asa andor hadungka ma tanggo togutogu ni lombu. Andor hatiti tanggo togutogu ni horbo. Nanang ma hamu saur matua. Di togutogu pahompu, sahat ma tong tu na marnini nang tu na marnono. Emma tutu, raja nami. Asa sitamba tua do parlinggoman ni dengke na mokmok. Amanta Debata do anggo silehon tua. Horas ma hamu diparorot. Emma tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu na gabean, sahat ma nang tu parhorasan. Emma tutu. Baen amang pande nami ma. Ima di ulaonta sadari on. Di hamu amangboru nami. Dison ro do hami sian hulahulamuna Sitanggang Parna. Dohot marlas ni roha, dohot patuduhon las ni roha nami ima di ulaonta sadari on. Diboan hami dison songon ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Asa ganjang ma umurmuna, torop ma sude angka pansarian pansamotan di hamu dipasupasu Amanta Debata. Dohonon ma songon nidok ni natuatua. Balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe ala nunga marsipaolooloan. Sahat solu, sahat tu bontean. Dipasahat hami ulos na ganjang rambu on, sahat ma tu panggabean, Sahat ma tu parhorasan. Musik. Unang i tor hundul. Dison ro do hami, i ma hulahulamuna Sitanggang Parna. Patuduhon las ni rohanami, i ma di ulaonta sadari on. Dohonon ma songon dok natuatua, eme sitamba tua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, sude ma hita diparorot. Musik. Angka da tulang. Jadi, molo tung ahu mangkatai nuaeng boha baenon ate. Jadi, dison ro do hami pasahathon ulos na ganjang, ulos torop rambu. Dilehon Tuhan ma di hamu siganjang umur, sitorop pinompar, tu angka pinomparmuna. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Sai leleng ma hamu mangolu. Sai sahat ma tu panggabean. Jala sai dihorasi Tuhan. Musik. Nunga gabe, amangboru? Gabe, raja nami. Mauliate ma. Dison pasahat ulos hami tu hamu, ulos herbang. Songon na nidok ni situatua ma, eme na sitamba tua parlinggoman ni siborok, Debata ma siboan tua, sude ma hita diparorot. Musik. Hulahulamuna Sitanggang Parna pasahathon ulos na ganjang. Ulos torop rambu, ganjang ma umurmuna dipasahat Tuhanta. Torop ma angka pinompar tu pinomparmuna dipasahat Tuhanta. Jala adong ma hata ni natuatua mandokkon. Tio ma inna aek ni sumur, ganjang ma aek ni bondar. Dipasahat Tuhan ma tu hamu siganjang umur, asa sehat hamu dihaliangi angka pomparan. Musik. Tong na mangiringiring. Jala na satohutohu pasupasuna tu hamu saluhutna, botima. Musik. Tu hamu angka pariban nami. Ala angka boru do hamu disi, hami pe boru ma tong sian on manguloshon dang i. Sidohonon nami tu hamu. Di partingkian on las rohanta. Di na manjalo pasupasu pariban, i ma marhulahula ma hamu ate tu Sianturi on. Di siala ni i tahalashon ma i bagasan rohanta, hami pe antong pasahaton nami ma ulos na ganjang sitorop rambu tu hamu. Unang dibereng hamu songon dia angka nila ni on ate. Na pasti holong ma di hita angka na marsihaholongan. Di siala ni i, parhitean do ulos on mangido pasupasu tu Tuhan Debata pardenggan basa i. Anggiat dapot saluhutna marhitehite tangiangta na pinarsinta ni rohanta, tarlumobi rohamuna ate. Dohononnami ma songon pandok ni natuatua na mandok: Asa lomak ma antong silinjuang, lomak so binaboan. Tung tu dia pe hamu mangalangka saluhutna angka paribannami, sai tusi ma hamu dapotan angka pangomoan. Sahat ma solu, sahat tu bontean, tu Tigaras. Hupasahat hami ma ulos na ganjang on. Pintapinta tu Tuhan Debata pardenggan basa i, anggiat leleng hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Pandenami, baen ma na hombar tusi. Ro do dohot mangulosi mamboan ulos na ganjang, ulos toror rambu. Asa pasahat Tuhan ma hamu di hamu hahipason dohot ganjang ni umur. Sai dipasupasu ma angka pomparanta tu angka tingki naeng ro. Jala adong ma hata ni natuatua mandokkon: Pinantikhon hujur tu topi ni tapian. Sai tu dia pe hamu mangalangka, angka boru ni Sianturi Simatupang, sai disi ma tong dipasupasu Tuhan. Musik. Asa mangarade ibotonami. Mangulosi badanmuna ma on. Anggo na mangulosi tondimuna Tuhanta do. Jala ganjang ma siganjang ulos on, ganjang ma umurmuna. Dilehon Tuhan ma di hamu siganjang umur, asa tetap hamu gabe dipasupasu Tuhan. Alani i, pinantikhon hujur inna tu topi ni tapian, tolong Tigaras. Tu dia pe hamu mangalangka dohot mijur, sai dipasupasu Tuhan, jala sai hipashipas jala horashoras. Musik. Marboru Sianturi, pariban niba sian Sumbawa. Jala dison, di na goar pesta hulahulanta, hulahula, Sitanggang ma nuaeng gabe hulahula ni pamoruon. Jadi ro ma hami laho manguloshon ate. Asa dilehon Tuhan ma di hamu siganjang umur. Jala pinantikhon hujur inna tu topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka mijur, sai tusi ma dapot parsaulian. Timbo ma aek martimbang, tu rorona i dalan Sibolga. Tuhanta ma silehon siganjang umur, sai luhut ma hita dipasupasu Tuhan. Musik. Emma tutu. Dainang i do ate. Ison hami ro sian Sitanggang Parna. Naeng pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu, las ma rohamu. Debata do anggo na mamasumasu, songon dokkon natuatua, bagas inna aek di sumur, tio inna aek ni sumur, ganjang aek di bordar. Sai siganjang umur na hamuna, torop ma pinomparmu tu joloan ni ari on, dipasupasu Tuhan. Boti ma, musik. Nga be. Mauliate ma di hamu bere ni Siburian. Adong sada, boru ni Sianturi Simatupang, adong sada ison ni dongan tubu nami, Saing. Na husangke do nangkin tang bere ni Simatupang on. Ai lomo-lomo na mandok hata nangkin. Hape bere ni Siburian. Alai Tupa ma sude i, denggan, nunga denggan ulaon on ne. Mauliate ma, songon na nidok ni natuatua ma dohonon nami, pinantikhon hujur ma tu topitopian, manang tu dia pe hamu mangalangka, sai dapotan ma parsaulian. Musik. Dison ro do hami amangboru, mamboan ulos na ganjang. Jala pangidoan ma tu Tuhan, asa ganjang ma umurmuna, laho mangaradoti angka adat di margamuna. Sitorop rambu, asa torop ma tong bermunculan angka raja hata, angka protokol di margamuna. Songon hata situatua ma dohonon nami, bona ni Aek Puli di Dolok Sitapongan. Sai tubu ma di hamu angka na uli, jala sor angka pangasamotan. Musik. Porngisna. Ima tutu. Dison ma nuaeng hami parsinabung ni Parna Sitanggang, laho pasahathon tu hamu. Molo di kehidupan sehari-hari selalu hormat do au tu tulangku. Tolu hamu Simatupang, Toga Torop, Sianturi, Siburian. Nang pe sipaitonga tulangku, tetap do hudokkon tulang tu na tolu. Alana i do itonahon natuatua i na jolo tu au. Ingkon hormat do tu tulangmu amang molo laho tu pangarantoan. Jadi sampe tu sadari on, molo tung pe au nangkin mandokkon tu hamu, raja ni angka tulangku, marsantabi do au sian na sogot. Alai boha bahenon, i ma roha adat ni hita halak Batak. Dison ro do hami pasahathon ulos tu parsinabung. Amang parmusik nami. Ala ulos parpudi ma tu parsinabung. Baen hamu annon musik na tabo ate. Jala di hamu, sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean. Leleng ma hamu mangolu. Sai sahat ma tu panggabean, jala sai dipasupasu Tuhan. Ndang hea mardalan ulaon i anggo ndang adong parsinabung. Mardalan ulaon i sude denggan diramoti Tuhan, ala ni parsinabung. Hamu hidup di dalam Tuhan, hidup melayani. Sarupa hami. Hami pe parsinabung sian Parna sama-sama melayani kita di ladang pelayanan Tuhan. Tuhan pasti berkati. Tio ma aek ni sumur, ganjang ma aek ni dobondar. Dilehon Tuhan ma hamu siganjang umur, asa tetap hamu di halilingan pomparan. Ima tutu. Jala dison hami laho pasahat ulos na ganjang, sai dipasupasu Tuhan ma hita na marhula marboru tu angka tingki naeng ro. Pinantikhon hujur tu topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, raja parsinabung ni Simatupang, sai tusi ma dapot parsaulian. Musik. Mauliate ma di Tuhan, jala mauliate ma di hamu ketua ni punguan Pasimbur. Nunga tupa denggan mardalan ulaon on, amangboru. Pangujungi ma on hita di ulos mangulosi sian pangurus. Ala denggan pe ada acara on sude, tong do hita angka pangurus on parbahulbahul na bolak. Amin. Alai na dia pe angka nihataan, tong do mulak-mulak tu pangurus. Sai ganjang ma umurmu, jala hipas Anggiat ma boi hita manguluhon punguan on, punguan Pasimbur songon hanami di punguan Parna. Mauliate ma di Tuhan. Jadi songon na nidok ni situatua ma didokkon. Hau galagala ma inna, panjangkitan ni si Zakeus. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tong ma diramoti Tuhan Jesus. Emma tutu. Amang parmusik nami, naeng pasahaton nami ma ulos tu pangurus ni Pasimbur, baen damang ma musik na hombar tusi. Tu hamu na dua, maengku dohot anakku. Hami sian namborum mandok selamat menempuh hidup baru. Sahali nai hudok, selamat menempuh hidup baru. Torop do hami angka amangborum dohot namborum. Alai ndang boi partingkian on ro hadir menghadiri pesta pernikahanmuna. Adong ma on angka naung matua, ndang tahan be. Adong ma on na so tuk angka sidabuan, ndang tuk boi be. Jadi songon i ma, molo tung holan ahu pe mewakili sian namborum, las ma roham da. Las ma roham. Nian anggo ala ni daona, ah te. Nga marjanji ahu i bagasan rohangku, ingkon hubereng do si Melani maramu i, ninna rohangku. Hupatorang do tu ho na baru on i kan. Walaupun songon on daona, ingkon ro do ahu, ninna rohangku do i. Asi ma roha ni Tuhan. Asi ma roha ni Tuhan, sai rumah tangga yang berbahagia ma hamu ate. Molo angka ilmu nga malo hamu sian hami. Alai na parjolo hami mamungka pardongansaripeon, lehonon nami do saran tu hamu. Marsiaminaminan hamu songon lampak ni gaol. Marsitungkoltungkolan hamu songon suhat di robean. Asa toho songon pandok ni natuatua mandok, asa pinantikhon hujur di dolok ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, maengku dohot anakku, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Burju hamu marnatuatua. Burju hamu marsimatua. I ma pesan ni angka namboru dohot amangboru tu hamu ate. Ingat, ingat, selalu andalkan Tuhan dalam rumah tangga. Jabatan, keuangan bukan jaminan untuk kebahagiaan dalam rumah tangga. Alai tongtong hamu martangiang, tongtong hamu mengucap syukur tu Tuhan i. Anggiat dilehon tu hamu angka na ringkot na pinarsinta di rohamu marhitehite angka parpinomparon ate. Pos do rohanami disi, serahkanlah semua sama Tuhan, Tuhan Yesus memberkati. Dohonon ma songon pandok ni natuatua na mandok, asa tubuan laklak ma tong tubu singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna i sahat tu na saur matua. Songon i ma ate lae, dohot hamu inang, rap martangiang ma hita. Songon dia las ni rohamu, songon i do tong las ni rohanami. Asa rap hita martangiang tu Tuhan i, saut rumah tangga na uli, saut rumah tangga yang berbahagia, maennami dohot anaknami on ate. Mauliate ma, sai ganjang ma umur ni lae, songon i nang inang ate. Mauliate, Tuhan Yesus ma memberkati. Mauliate. Terima kasih buat Tuhan yang menyertai kita hingga hari ini, di mana hela dan boru kami melaksanakan pernikahan, yang menerima firman dari Tuhan. Kami pun juga ikut berbahagia. Pesan kami buat boru kami, kamu punya titel. Jangan kamu andalkan titelmu itu dalam keluarga. Jadi ma ho inang parbahulbahul na bolon, parsangkalan na so ra mintop, parsangkalan na so mahiang, partataring na so ra mintop, parindahan na sunsut ate. Hargai ma suamim da, hela on. Begitu juga hela. Kamu punya pangkat. Jangan kamu andalkan pangkatmu itu di tengah-tengah keluarga. Tapi lindungilah boruku ini, ya. Agar kalian kerja sama, karena sama-sama punya titel. Firman Tuhan mengatakan di dalam Yosua, molo hau do donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloanku ate. Duluanlah firman Tuhan. Semuanya akan diberikan, ya. Asa diteon Tuhan di hamu, dohononku ma songon nidok ni umpasa tu hamu ate. Asa tubu ma tambisu di toru ni pinasa, di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu na dua angka na bisuk. Jala boru na uli basa, donganmuna ma antong i sahat tu na saur matua. Asa pinantik hujur ma tu topi ni tapian. Tu dia pe hamu na dua mangalangka, sai disi ma dapotan parsaulian. Asa hupasahat hami annon ulos na ganjang on, ulos sitorop rambu on. Asa sahat ma solu sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hamu mangolu, sahat ma antong tu na gabean, jala sahat ma nang tu parhorasan. Songon i ma boha di hamu borunami na sian Palembang, dongan tubunami na sian Palembang, jolo mandok hata do hamu asa huuloshon hami on. Satandok. Oke, sada nai. Boras ni Pekanbaru diboan tu Sidimpuan. Horas ma hamu na dua pengantin baru, sai dipasupasu Tuhan. Musik. Emma tutu. Si Raja Naimbaton iba, si Raja Naimbaton. Si Raja Naimbaton. Ala Parna do ninna on. Baen hamu lagu Parna i. Gabe, Bang, gabe. Maju. Padan di Raja Naimbaton i, i ma padan na so boi oseon, singotong di angka pinomparna i, diparrohahon ma i denggan-denggan, diparrohahon ma i denggan-denggan. Di tingki mambaen pesta Parna i, tung tarida do sada ni roha na so jadi marsiolian Parna i, taparrohahon ma i denggan-denggan, taparrohahon ma i denggan-denggan. Naimbaton, ai do Parna, sitongka do ina-ina, sitongka do ina-ina marsiolian. Naimbaton, ai do Parna, sitongka do ina-ina, sitongka do ina-ina marsiolian. Ai molo di Simalungun Parna i, disaragihon ma disi margana, laho use ma tu tano Karo Parna i, dibaen ma disi marga Ginting, dibaen ma disi marga Ginting. Ai molo di tano Pakpak Parna i, dibaen ma disi Banuarea, laho use ma na tu selatan Parna i, dibaen ma disi Dalimunte, dibaen ma disi Dalimunte. Sadia godang anak ni Parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiolian. Sadia godang anak ni Parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiolian. Ai molo di Simalungun Parna i, disaragihon ma disi margana, laho use ma tu tano Karo Parna i, dibaen ma disi marga Ginting, dibaen ma disi marga Ginting. Ai molo di tano Pakpak Parna i, dibaen ma disi Banuarea, laho use ma na tu selatan Parna i, dibaen ma disi Dalimunte, dibaen ma disi Dalimunte. Sadia godang Siolian. Saria godang anak ni Parna, dung na so jadi do i, dung na so jadi do i marsiolian. mau menyampaikan kado dari Jakarta dan kata-kata petuah untuk pengantin baru. Nuaeng pasahat hami ma jo tu par-Jakarta. I ma tutu boru dohot hela. Dison dipasahat tulangmu Manurung do sian Jakarta. I ma ulos sigodang rambu. Sian Jakarta Timur. Dipasahat hami ma annon, dok ma tulang Manurung na dison i pasahathon. Adong do muse dison hela dohot hamu boru. Dipasahat Sitanggang, punguan Sitanggang se-Jabodetabek. Pasahatonnami ma saonari. Dohot sian tulang Siahaan na sian Jakarta. Saonari ma dipasahat hami. Boti ma. Jadi, mauliate ma di hamu amangborunami. Sada hata do hita? I do? Oke. Dison ro ma hanami amangboru. Dohot songon-songon i abangnami Sitanggang. Palembang. Ro tuson i na naeng pasahathon hata na uli, hata na denggan sian punguan Sitanggang dohot boruna Palembang, punguan Sitepang, merangkak ma on i sude, Sidauruk, Manihuruk, Galingging, hadir do sude dison. I ma na laho pasahathon hata dohot angka kado ulos sitanggo rambu. Jadi, untuk pengantin, memang kalau dilihat orang Batak agak unik, tapi di situlah seninya. Bergotong royong untuk mencapai suatu tujuan. Maksud kami di situ, di pengantin, kalau di Palembang nanti masuk ke punguan Sitanggang. Kalau di Jakarta juga, jangan lupa masuk di punguan Sitanggang. Ya. Jadi parhobas ma annon disi. Ha? Biasanya itu kalau boru, ya, harus masuk. Biar tahu siapa nanti tulangmu, siapa hula-hulamu, dan belajarlah mulai sekarang, ya. Itulah doa hula-hulamu semua. Jadi, songon na nidok ni situa-tua ma dohononnami. Pinantikhon hujur ma tu pangitopian, manang tu dia pe hamu mangalangka sai dapotan parsaulian. Giring-giring ma gonca-gonca di dolok ni Purbatua, sai hatop ma hamu mangiring-iring dohot mangompa-ompa donganmu saur matua. Musik. Boto-boto hasiholan, ija do hau sadokah on. Masihol au, masihol boto, masihol au hamu boto. Masihol au, masihol boto, masihol au hamu. Hutagar ma baritami, domma hape tarpasu-pasu hau. Tading ma hape au boto, tading sahalak au boto. Tading ma hape au boto, tading sahalak au. Horas songon rupa. Horas. Horas, horas. Di hamu pengantin, untuk pengantin berdua. Selamat berbahagia dalam menempuh hidup baru. Kami di sini datang, ompungmu ya, untuk ikut mendoakan kiranya keluarga kalian selalu diberkati Tuhan. Kami di sini membawa ulos. Ulos ini adalah sarana doa, sarana permohonan, permintaan kepada Tuhan kita yang Maha Kuasa. Kiranya kalian selalu diberi kesehatan dan keluarga yang selalu awet sampai punya keturunan dan sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Damainya seperti sungai, damainya seperti sungai, damainya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, damainya seperti sungai di hatiku. Aku mau ikut Yesus, aku mau ikut Yesus, aku mau ikut Yesus selamanya. Aku mau ikut Yesus, aku mau ikut Yesus, aku mau ikut Yesus selamanya. Kasihnya seperti sungai. Hulahula martinodohon dohot tulang rorobot. Olo tulang. Angka tulangmu na adong di Palembang. Molo tung pe ndang marsijalangan hita di dua tolu ari na joloan ni ari on, patuduhon hamu berenami na ro sian Jakarta. Marboha baenon ma hita saluhutna, anggiat ma tu joloan ni ari sai dipatamba, dipatudu Tuhan ma tutu angka parmudaron di hita, di angka holong ni roha di hita angka na martutur. Laenami na ro sian Medan. Medan. Tangkas do lae, sangap hami hulahulamuna Situmorang Sipitu Ama di ulaon sadari on di haroromuna na sian Medan. Horas ma hamu na marhahamaranggi, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Emma tutu, rajanami. Penganten. Tong do hata ni situa dohononnami, molo tung pe hurang antus, sungkun ma natorasmu. Di ginjang do arirang, di toru do ianggo panggogonan. Badanmu do na so ra sirang, tondimu ma marsigomgoman. Emma tutu. Tubuan lalang tu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tu boru, donganmuna sahat tu na saur matua. Emma tutu. Asa eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silehon tua, hot ma hamu diparorot. Na bonggal. Siap. Adong sada parende Ise ma i tahe? Ima. Ima. Ima tulangta Situmorang. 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 Sipitu ama i tahe. Situmorang. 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 Angka na burju do sude. Ala Situ, ala Re. Ala Situ, ala Re. Ala Situ, ala Re. Oi do abang e. Ala Situ, ala Re. Ala Situ, ala Re. Ala Situ, ala Re. Oi do abang e. Adong sada parende, tarbongal jala tarbarita, malo marrude-rude, malo muse do i mangarda, si Togol marga Lonjong, malo muse do i ibana, ise ma i tahe, ima laeta Situmorang. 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 Sipitu ama i tahe. Situmorang. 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 Marrude-rude i tahe. Ala Situ, ala Rude. Ala Situ, ala Rude. Ala Situ, ala Rude. Oi do abang e. Ala Situ, ala Rude. Ala Situ, ala Rude. Ala Situ, ala Rude. Oi do abang e. Margonci. Aja. Tenang, tenang. Situmorang. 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 Sipitu ama i tahe. Situmorang. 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 Marrude-rude i tahe. Ala Situ, ala Rude. Ala Situ, ala Rude. Ala Situ, ala Rude. Oi do abang e. Ala Situ, ala Rude. Ala Situ, ala Rude. Ala Situ, ala Rude. Oi do abang e. Adong sada parende, tarbongal jala tarbarita, malo marrude-rude, malo muse do i mangarda, si Togol marga Lonjong, malo muse do i mangarda, ai molo i marende, parjuji talu ingkon mona. Situmorang. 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 Sipitu ama i tahe. Situmorang. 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 Marrude-rude i tahe. Ala Situ, ala Rude. Ala Situ, ala Rude. Ala Situ, ala Rude. Oi do abang e. Ala Situ, ala Rude. Ala Situ, ala Rude. Ala Situ, ala Rude. Nga dia bere nami? On ma. Ro ma hamuna. On ma tulang. Godang do udur ro tulangmuna ro son. On ma tulang, na di jolo on ma angka beremuna i. Oke, horas ma di Tuhanta. Horas ma tulang. Mandok mauliate ma sidohonon nami di Tuhanta pardenggan basa i, di sadari on do tingki, di sadari on tiur ro sude ulaon on, sian mulai pasupasu dohot ulaon unjuk sadari on. Di hamuna bere nami Raja Sitanggang. Mauliate godang ma di sude, di undanganmuna, di gokhon dohot joujomuna tu hami, tulangmuna Raja Somba Debata Siahaan. Panggang saur matua ma hamu pangiring pahompu, huhut marnini sahat tu marnono. Emma tutu raja nami. Tu pengantin, tu pahompu nami. Sai Tuhanta ma na mangalehon angka kekuatan tu hamuna, jala dison hami, ompungmuna, mandokkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Jala inilah awal daripada pernikahan. Pernikahan itu harus dibangun. Tidak cukup hanya modal cinta, tetapi itu harus dibangun kedua belah pihak. Satu rahasianya adalah saling mengalah. Amin. Oleh sebab itu, songon nidok ni umpasa sijolojolo tua ma sidohonon nami. Tampuk ni bulung sikalak ma. Ya, di jolo. Sibirong-birong, sibirong-birong, angka na birong na maodorapon. Laho do ahu, laho do ahu na ia, tu Siantar do ahu marproyek. Laho do ahu, laho do ahu na ia, tu Siantar do ahu marproyek. Sibirong-birong, sibirong-birong, angka na birong na maodorapon. Sibirong-birong, sibirong-birong, angka na birong na maodorapon. Sijali ompu do laho dinas luar, asa pajumpang dohot si boru Jawa. Sijali ompu do laho dinas luar, asa pajumpang dohot si boru Jawa. Saonari tamba sada ma rohanta mangkute, ho tu ladang, ahu tu labotua. Saonari tamba sada ma rohanta mangkute, ho tu ladang, ahu tu labotua. Sibirong-birong, sibirong-birong, angka na birong na maodorapon. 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 Laho do ahu, laho do ahu na ia, tu gedung Jambur do ahu laho marpesta. Laho do ahu, laho do ahu na ia, di gedung Jambur do ahu laho marpesta. Sibirong-birong, sibirong-birong, angka na birong na maodorapon. Sibirong-birong, sibirong-birong, angka na birong na maodorapon. Sijali ompu do laho tu gedung Jambur, asa pajumpang dohot si boru Jawa. Sijali ompu do laho tu gedung Jambur, asa pajumpang dohot si boru semua. Nona manis siapa yang punya? Nona manis siapa yang punya? Nona manis siapa yang punya? Yang punya Sianturi. Mauliate ma nang di hita na mardongan tubu. Boha di hamu dohot ibotonami na ro sian Lubuk Pakam, boha di hita saluhutna. Sisada pangkataion ma hita. Boha. Anong inna sidohonon ni halak ibotongki an, paribanna an. Baen hamu, huson ma hamu sahalak, hatop, hatop. Mauliate ma di hulahulanami, mauliate ma ito, dilehon hamu sangap di hami. Kepada kedua mempelai, kami dari tantemu ada memberikan kado selain daripada ulos yang boleh kami berikan. Tapi dengan cinta kasih kami kepada kalian berdua, pertama kami ucapkan selamat menempuh hidup baru. Jadilah keluarga bahagia. Seperti lagu kami tadi, bahwa dasar cintamu adalah, dasar cintamu adalah iman dan kasih kepada Tuhan, itu yang menjadi realita. Jadi, buatlah itu menjadi dasar dalam keluarga kalian. Kami dari mamak tua Benget, juga dari tante-tantemu, ada memberikan sebuah cenderamata. Kami bermohon kepada kalian berdua, janganlah kalian lihat dari harganya. Paribannami do sebenarna Sianturi on da. Alai anggo ison, helanami do i, Puang. Alana boru Manurung on, Melani. Jadi bahagialah kalian, Nang. Ketika kami memberikan ini, ingatlah kami senantiasa. Sekali lagi, kami dari mamak tua, dari tante-tantemu, mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Dohot di hamu bona ni hasuhuton. Ai do asa didok natuatua. Balintang ma pagabe hutundalan sitadoan. Arimu do na mardongan tubu dohot angka na marhahamaranggi. Ai tung mansai denggan dibereng hami marsipaolooloan. Emma tutu, rajanami. Jadi on pe tutu di hamu ibotonami suang songon i laenami. Di ari na uli di bulan na lehet on, nunga be tamba di laenami dohot tu ibotongku sangap dohot tua. Nga tamba dibilangbilang di tongatonga ni keluarga ni ibotongku. On dope pamuhai ni ulaon di tongatonga ni keluarga ni ibotongkon. Jadi las sian rohangku ito. Sampe songon i do hulala borhataon na sian Lubuk Pakam mandapothon di ulaonta on, tung mansai las sian rohangku. Alani ito, sai panjang umur ma di hita, nang di laengku di saluhutna, di na laho mangurus dohot angka berenami on di saluhutna. Ai do asa nidok ni hata ni natuatua, hau simartolu ma di dolok ni panamparan, leleng ma da ibotongku dohot laengku mangolu, nang dihaliangi dohot di angka pomparan. Emma tutu, raja. Berengku, sebenarna naeng berbahasa Indonesia, alai ndang puas hulala. Alai dok ma berbahasa Batak ahu. Tu ho bere, baoa nang tu ho berengku boru. Tu ho bere, Sianturi do. Jadi sebenarna nga dua hali martulang ho tu ahu da. Jadi ingkon manat ma ho do puangan di na mangalusi songon hata ni tulangmon da. Kan i do nuaeng kan, nga dua hali martulang ho tu ahu. Sian berengku sahali, sian Sianturi sahali. Da, asa tangkas diboto ho bere. Jadi anang alani. pribadi. Oh. Denggan elek hulahula i, denggan hamu, denggan pe elek, pangelek hulahula i. Iya, jogeton, jogeton. Bereng hamu hulahulanta i dohot angka pribadi. Horas. Tapuji ma Tuhanta, mardalan do denggan ulaonta. Di hamu keluarga besar Sitanggang. Tuson on pe parronami tuson, las ma rohamuna mewakili sian SMP Negeri 3 Palata. Tuhanta ma na mangaramoti hita sude. Jadi songon na nidok ni natuatua ma inna, tio ma inna aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Siganjang umur ma antong laengku dohot ibotongku, jala sitorop pinompar. Untuk pengantin, selamat berbahagia kami ucapkan dari alumni SMP Negeri 3 Palata. Semoga keluarga yang berbahagia dan sukses ke depannya semuanya. Di hamu pengantin. Binsar ma inna mata ni ari, rondang mata ni bulan. Sai tubu ma antong anak di hamu na balo mansari, dohot boru na boi pangoloan. Saonari pasahat hami ma. Mauliate ma di punguan, mauliate ma di Tuhanta. Dison lae ito, ro do hami mewakili sian punguan anak rantau sian hutanta huta Sipisangpisang Balata. Songon na pasahathon las ni roha ni punguan, ala boi terlaksana ulaon on dohot denggan. Jadi lae, pesan dan harapan punguan tu lae dohot ibotongku, ba sehat-sehat ma lae dohot ito, sai ganjang ma umurmuna, sai dipasupasu Tuhanta ma angka aha na niulamuna, asa anggiat boi martamba angka pasupasu dohot angka las ni roha di keluarga besarmuna. Tu pengantin, harapan ni punguan, di bagasan sadari on, nga pala tung godang angka hata na uli na denggan na dipasahat ni angka natorop, baen hamu ma i songon gabe pedoman di bagasan rumah tanggamuna, asa anggiat boi gabe keluarga sitiruon, tarlumobi di tongatonga ni keluarga Sianturi dohot keluarga besar Sitanggang. Jadi sebelum so dipasahat hami on lae on tu hamuna, tung sadia pe na tarbaen ni punguanta, las ma rohamuna lae dohot ibotongku manjalo, songon las ni roha ni punguan na mangalehon. Boti ma. Di hamu parmusik nami, baen hamu ma na hombar tusi. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Lama berpona, Sari Bandari, si pisang-pisang. Persembahkan dongan matua. Dua roha nunga domu dipadomu Tuhan i. Hona ma donganku gabe, dongan mehel, dongan susa. Unang be hita marsirang saleleng di tano. Taholongi ma songon na mangkaholongi ho, ale hasudungan. Ai nunga hupillit ho, ai nunga hudodo ho. Ito ho ma donganku ito, dongan matua. Hona ma donganku gabe, dongan mehel, dongan susa. Unang be hita marsirang saleleng di tano. Taholongi ma songon na mangkaholongi ho, ale hasudungan. Ai nunga hupillit ho, ai nunga hudodo ho. Ito ho ma donganku ito, dongan matua. Taholongi ma songon na mangkaholongi ho, ale hasudungan. Ai nunga hupillit ho, ai nunga hudodo ho. Ito ho ma rohangku ito, dongan matua. Haholongi ma songon na mangkaholongi ho, ale hasurungan. Ai nunga hupillit ho, ai nunga hutodo ho. Ingkon ho ma donganku ito, dongan matua. Holongi ma au songon na mangkaholongi ho, ale hasurungan. Ai nunga hupillit ho, ai nunga hutodo ho. Ingkon ho ma donganku ito, dongan matua. Ingkon ho ma donganku ito, dongan matua. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Didok natuatua, gokhon joujou hata do ia sialusan. Di apala partingkian on, di ari na uli, di ari na denggan on, ro ma hami antong hulahulamuna, hulahula na martinodohon Borsak Mangatasi Nababan. Sidohononnami tu hamu, di hamu na marhahamaranggi, asa balintang ma inna pagabe tumundalhon sitodoan. Arimuna ma antong gabe, hamu angka na marhahamaranggi, ai molo denggan hamu masipaolooloan. Emma tutu. Jadi on pe, di hamuna laenami na ro sian bona pasogit. Di gokhon joujoumuna i, nunga dison hami laho mangadopi, i ma di na manjalo pasupasu pardongansaripeon anakmuna manang anak ni abangmuna. On pe dohononnami ma antong songon hata ni natuatua tu hamuna. Asa gabe lupa muse. Asa balintang ma pabage. Molo i nga hudok nangkiningan, alai gabe lupa. Asi ma roha ni Tuhanta ate. Tangiangnami tu hamuna, sai lamu dipasupasu Tuhanta ma hamu. Aha pe na sinangkapan ni roha ni Debata ma antong na patulushon. Emma tutu. Jadi tu berenami penganten, nangkiningan didokkon dongan tubungku, aha do endenta ninna, ingkon Jesus do hubaen donganku. Antong, di pardongansaripeonmuna, dimulai sadari on, tangiangnami sian tulangmuna Nababan, Jesus ma antong na mangula di tongatonga ni pardongansaripeonmuna. Asa sahat hamuna songon na nidokmuna nangkin endemuna i, asa rap hamuna sahat tu na saur matua. Emma tutu. Jadi on pe, ro ma hami laho pasahathon ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Las ma roha ni badanmuna, lumobi ma tondimuna, torop angka pomparanmuna, ganjang umurmuna tu angka tingki na ro. On pe di hamu parmusiknami, baen hamu ma ende na hupangido hami nangkiningan i, ingkon Jesus do hubaen donganku. Ingkon Jesus do hubaen donganku, sonang rohangki ia Tuhan. Tung so hasuangan au disarihon ngolungki, dame au mangolomolo tondingki. Tung balga tutu holong ni Tuhan na manobus au sian dosa i. Tung so hasuangan Pasangaphon Ho Tuhanki. Paluhon tu arsak nang tu lila, laho patimbulhon goarmi. Haleluya. Haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Tung balga tutu holong ni Tuhan, na manobusa sian dosa i. Tu so hasuhatan do asi ni roham Tuhan, boi mangolu ahu ala ni holongmi. Marlas ni roha mamuji Ho, laho pasangaphon Ho, o Debata. Ro do hami songon tulang rorobotmuna, marga Manullang Siraja Oloan. Nunga dison hami sude angka tulangmu, angka dongan tubungku dison mangudurhon ahu. Mauliate ma di Tuhanta. Songon hata ni natuatua do na mandok lae, gokhon do sipaimaon, joujou sialusan. Di gokhon joujoumi lae, nga rimpa be hami dison. Las ma roha ni Tuhanta tutu didongani jala diurupi hita. Di las ni rohamuna i lae, dohot do hami angka tulangmu marlas ni roha. Di na marpesta ho sadari on, diundang ho hami angka tulangmu, bahwa na dohot do hami di bagasan las ni roha. Sai anggiat ma lae, di parsahitonmi, di pesta ni anakkonmu pahompunami di bagasan sadari on, i ma na manjalo pasupasu parbagason di tingki on. Sai anggiat ma lam tu sehatna ho bere. Humatop angka malum sahit sapamatangmu. I do anggo tangiangnami. Jadi songon hata ni natuatua do sidohononku tu ho bere dohot ho ito. Andor halungka ma inna togutogu ni horbo, andor hatiti ma inna togutogu ni lombu. Sai pengpeng sarimatua ma laengku dohot ibotongku paihutihut pahompu. Sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Khusus tu pahompu hami pengantin. Selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Inilah pesan ompungmu, sudah dua kali pesta diundang bapakmu ompung ini, keluarga Manullang. Seingat ompung pertama-tama dulu ya, waktu kau sidi, dibikin bapakmu lah pesta, ompung Manullang diundang. Sama ompungmu semua keluarga tulang kita Simamora. Sama-sama kami menyaksikan waktu kamu sidi. Kedua, pemberkatan sekarang ya, ingat bahwa adat Batak itu tidak bisa dilupakan. Holong. Ya, ingat itu, holong. Antara holong ini. Ya. Jadi semogalah keluarga yang berbahagia, pahompu kami, semoga mendapat cita-cita yang paling baik di mana pun kamu bertugas. Cuma pesan ompung ya, harus menghormati orang tua. Doakan Bapak supaya lebih sehat ya. Nah, sebentar lagi ompung pasahathon ulos na hapal, ulos siganjang rambu. Songon hata ni natuatua do sidohononnami tu ho pahompu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Pasahatonnami ma ulos na hapal, ulos siganjang rambu tu hamu. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Di hamu parmusiknami, jolo ende Aek Sibulbulan. Mauliate. Di aek Sibulbulan. marmuda lombu i, suang na so halaosan i. Raja na sian Bangka, raja ni bangso Batak i, raja na marsahala i, mulak tu na punasa i, toda dohot tolana i, ingkon ingot di roha i, hita na tinadingkonna, taihuthon na nidokna i. I ma tutu, di hita pompar ni ompunta Toga Simamora. Ya, pomparan ni ompunta Debata Raja Toga Simamora dohot boru. Asa tampak ma hita dison. Sebelum hupatolhas tu nasida annon buti. Parjolo ma hupasahat tu ho amang, anak hasian. Na ro sian bona pasogit. Molo naeng leanonmu tu kedanta on, alai simpel-simpel ma, hatop-hatop. Nomor dua, tu ketua Toga Simamora, diwakili Ama ni Martin. Baru nomor tolu annon, husimpulhon ma. Songon i ma, manang baenonta sada nai. Nga sae be i, sian opat horong alai sada do sude. Horas ma di hamu, raja ni borunami, Raja Simatupang, saluhutna, tarlumobi di hamu, suhutnami. Horas ma tulang. I do. Boha baenon, tapahatop, i nama, nga tong borngin. Andorang so hudok tu hamu, musiknami, parmusiknami. Parmusiknami. Sangat terkenal do ra hami di hamu ate amang pargonsi. Gabe, amang. Solam-solamannami, i ma baen hamu annon da. Gabe, amang. Jala adong do simborana. Gabe. I do. Nunga dison hami mewakili hulahulamu, tulang suhutmu, dohot dua hulahula martinodohon. Jadi, asa huandashon hami, hupasahat ma parjolo tu anakku na ro sian bona pasogit sian Sidikalang. Sidok boti ma amang. Kamu duluan atau? Mauliate ma di dongan tubuku, ompungku, keluarga besar Toga Simamora na adong di Palembang on. Anggo ndang nangkin hupasahat do tu hamuna dongan tubuku Toga Simamora on. Alai tongtong do dipasahat hamu tu hami nampuna tulang. Mauliate ma di hamu angka dongan tubuku saluhutna. Di hamuna raja ni amangborunami marga Sianturi. Molo hubereng sian nangkaning, sian na mamungka sahat tu na mangujungkon, bodo ahu boha do annon. Laengkan do da hupingkir sada, alai hubereng lam tegar do laengkon, anggiat ma mamasumasu ma antong Amanta na martua Debata tu laengku. Ala di bagasan parsahiton, anggiat parsahiton sipamatangna, asa tanggal so dihilala, behut so diboto sian pamatangna. Asa dohononku ma hata pasupasuan tu laengku dohot ibotongku. Asa andor hatiti, togu idop ni lombu, tali pasa tanggo ihut ni horbo. Penggeng saur matua ma antong hamu laengku dohot ibotongku, sahat ma na tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi, tu berengku, martangiang do hami antong tu Amanta na martua Debata, asa anggiat berengku keluarga yang berbahagia di depan keluarga, di depan negara, terlebih-lebih di depan Tuhan. Amin. Jadi i ma tangiangnami tulangmu, molo dioloi bere, dapot ma na niluluan, jumpa ma na jinalahanmu. Hata ni pasupasuan ma dohononnami sian tulangmu, asa ruma ijuk mandompakkon ruma gorga. Sai tubuhon anak na bisuk ma ho boru, dohot boru na pantas marroha. Emma tutu. Jala hupaduahali ma, asa hau simarlasuna na tubu di tombak ni Simamora. Dipasupasu Tuhanta ma, horas jala maduma ma berengku, jala dapot silas ni roha. Emma tutu. Asa hupatoluhali, rimbur ni pangkat tu rimbur ni hotang. Tusi berengku mangalangka, sai tusi ma lujuluju dalan ni pansamotan. Emma tutu. Emma tutu. Ata i hata tambahan, itambai dongan tubungku na adong dison, tu abangku. Terima kasih, Pak. Menambahkan, Rio, Imel, beberapa nasihat yang telah diberikan tadi. Salah satunya adalah Rio dan Imel adalah pengikat dua keluarga besar. Ini akan sulit sekali karena dua keluarga besar tidak akan sama apa yang dihadapi. Selanjutnya, Rio, Imel akan mengarungi kehidupan yang baru. Sebagai seorang tentara, tidak mungkin nanti akan menetap di satu tempat. Imel harus siap ke mana pun suaminya akan bertugas. Begitupun dengan Rio, walaupun nanti jauh dari orang tua, harus selalu menyayangi dan mencintai Imel. Terakhir, dari kami nanti ada bingkisan kecil, tapi jangan dilihat isinya, Rio, Imel. Tapi ingatlah, kalau Imel dan Rio melihat ini, akan teringat dengan dua keluarga besar yang telah disatukan. Demikian, Rio, Imel, terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Sada mewakili hita sian na opat on, Pak Gembi mewakili Palembang, nangkin on bona pasogit, baru aparatta on, ndang dongan tubunta da, aparatta do. Jadi sonari mewakili Palembang. Mauliate di angka dongan tubungku nang songon i di boru. Di laenami dohot ibotonami, Lae Rio dohot Mamak Rio. Mauliate ito di gokhon dohot joujoum tu hami hulahula tulangmu dohot hulahula ni anggim. Dison di berengkon do ro do hami sude torop patuduhon holong ni rohanami tu hamu lae dohot ibotonami. Antong ito, simonangmonang ma dohonon tu ho ito, asa martantan ma baringin mardangka jabijabi. Horas ma tondim lae iboto madingin, tumpahon ni ompunta Mulajadi. Di ho bere, buat Rio dan molo Sitanggang paribanku dohot boru Imel. Ai tubu ni boru Parna do ahu. Alai dison ho borungku ate, Imel dan bere Rio. Tangiangnami ma tu ho bere dohot ho boru. Andor has, andor his, andor siporapora. Tu joloan on tangiangnami tulangmu. Tubuan anak ma ho torhas torhis, tubuan boru na malo marrem. Emma tutu. Pinasahat ma tu ho ompung, Ompu Alpas. Sian Parjolo mauliate tapasahat tu Tuhanta. Di hamu boru niba dohot helanami Sianturi. Ison ro do gokhonmuna, joujoumuna tu punguanta. Songon i nang tu punguan bolon i, punguan Toga Simamora. Di las ni rohamuna tutu ro do punguanta apala di bagasan tingki on. Jadi ala kebetulan dua ulaonta sadari on ito, dohot di laenami, kebetulan di kilometer 11 sada. Jadi marbagi ma hita sude. Jadi kebetulan ndang boi ketua umum ro tuson. Jadi tung so tung hami pe pasahathon, balas ma rohamuna. I ma sian punguanta Ito da, jadi ala kebetulan dison do paniroi, paniroi ma manimpuli saluhutna. Pasahat ma tu abang. Sidok boti, sabar hamu ate pandenami. Gabe amang, gabe. Tu helanami Sianturi, Ama Rio dohot tu Mama Rio. Sehat ia boru, sehat ia hela, panjang umur. Untuk Rio, ho tentara ho, ompung lae. Bahasa ni hutanta ompung lae. Dokter on pahompungku boru on. Ya, kalian adalah pusat-pusat dari hal-hal yang berkaitan tentang cinta menurut Erich Fromm. Ndang bahasa Batak dohononku. Peduli, care. Solidarity, setia, loving. Inilah buah dari keseluruhan acara ini. Biar peduli kau, tentara adalah contoh-contoh orang peduli. Dokter apalagi. Sedikit saja ompung pakai bahasa Batak. Tangki ma i ualang, jala galinggang do garege. Songon on taon i, tahun depan. Tubuan anak ma ho pahompu boru, sipartahi ulubalang, jala tubuan boru, na malo na bisuk, pareme jala parmas. Sidok boti ma. Baen hamu pandenami, nunga husuru annon, adong do pita-pitana. Sidok boti ma. Asa hutortorhon. Gabe, amang, gabe. Emba semma rajanami. Sangkot maluna sitalasari boto patipula malona hinan boto jagia unduk koma. Mauliate ma dipasahat rohanami di hamu raja ni hulahulanami, tulang suhutnami, hulahula martinodohon, Raja Simamora Debata Raja Toga Simamora. Tolong fotografer kami, di angka na uli na denggan na pinasahatmu tu hami, rajanami, raja bolon. Tolong fotografer kami. Sai Tuhanta ma na pasahathon i. Suang songon i ma nang di hamuna saluhutna dongan tubunami. Pomparan ni ompunta Raja Sitempang. Songon i ma nang raja ni Parna. Borunami, berenami. Lumobi ma na adong di luat Palembang on. Tangkas do huida hami, dilehon hamu do rohamuna di ulaonta di bagasan sadari on. I do tandana tutu adong hata ni na matua na mandok, manat mardongan tubu, elek marboru. Dipataridahon hamu do i apala di ombas sadari on. Siala ni i hami mandok mauliate tu hamuna saluhutna dongan tubunami, borunami, berenami, nang ibeberenami. Mauliate godang ma dipasahat hami. Sai Tuhanta ma na mambaloshon na uli na denggan na pinatupamuna di ulaon sadari on. Suang songon i ma nang di hamuna saluhutna hulahulanami Manurung, tulangnami Siahaan, tulang rorobotnami Rumapea, hulahula na marhahamaranggi Situmorang. Rajanami, marsomba hami sampulu jarijari. Tung pe au naeng mangkatahon mewakili raja ni Parna, Sitanggang Parna na adong dison, sebagai parsinabung, ndang adong gading na so retak. Tidak ada yang sempurna di hadapan Tuhan. Sesempurna apa pun kita mengerjakan, hanya Tuhan Yesus yang sempurna, yang kita muliakan, kita dan sembahkan. Alani i di hamu raja ni amangborunami, Raja Simatupang Sianturi, naung 17 ma inna juba ni 18. Hata do na denggan naung pinasahat ni damang on tu hami na mardongan tubu, tarlumobi tu hamu, asa ampu hamu ma martonga ni jabu. Botima. Ima tutu. Tutu ma hita. Pertama, ucapkan terima kasih kepada Tuhan Yesus karena acara ini berjalan dari awal sampai akhir dengan baik. Kita semua bisa melaksanakan dengan baik sesuai kehendak Tuhan. Dan mengucapkan terima kasih juga untuk paradat, parhata, ya, sudah membantu kami untuk berjalannya acara ini dengan baik, untuk keluarga besar Sitanggang, Sianturi, Manurung, dan keluarga besar Simamora juga terima kasih sudah hadir ke pesta pernikahan kami. Biarlah Tuhan yang membalas semua kebaikan saudara sekalian, dan Tuhan yang beri kesehatan dan damai sejahtera. Tuhan memberkati. Amin. Shalom. Shalom. Selamat malam untuk kita semua. Yang pertama-tama, di sini saya pribadi beserta keluarga, ini baru berkeluarga, jadi bersama keluarga, mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya kepada kedua orang tua kami yang dalam hal ini membantu kami dalam untuk acara ini sehingga dapat berjalan dengan lancar. Begitu juga kami mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya kepada keluarga besar Sianturi, Simamora, Sitanggang, Manurung, dan seluruh keluarga besar yang ikut untuk mensukseskan acara kami pada hari ini, mulai dari tadi pagi sampai dengan malam hari ini dapat berjalan dengan lancar. Kalau boleh cerita sedikit, mungkin hubungan ini bukan baru sebentar, tapi emang kami sudah cukup lama mengenal satu sama lain, kurang lebih hampir 7 tahun. Jadi, karena kami merasa sudah cukup dewasa dan saling mengenal satu sama lain, kami akhirnya memutuskan untuk membangun rumah tangga. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi, kami mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya kepada seluruh keluarga besar yang hadir pada acara hari ini, sehingga acara dapat berjalan dengan lancar tanpa kurang satu apa pun. Dan kami mohon maaf jika ada salah-salah, baik kata ataupun perbuatan dalam penyelenggaraan acara, ataupun ada yang kurang, kami secara pribadi dan keluarga memohon maaf yang sebesar-besarnya. Biarlah Tuhan Yesus yang membalas kebaikan dan memberikan kesehatan kepada kita semua. Amin. Amin. Terima kasih. Di sadari on do hita hahipason, sonang do hita so haribu-haribuan marpungu di aula on. I ma di na marsiala di panjalo adat anaknami dohot parumaennami di partingkian on. Di sadari on di hamuna hulahulanami sasudena, mauliate godang ma hupasahat hami tu hamuna, di hamuna sadari on, di siala hadir ni rohamuna, marratang ni roha do hamuna ro mangadopi undangannami, i ma di pamasumasuon ni anakkonnami dohot parumaen i. Di siala ni i tama hami mandok mauliate tu hamuna. Tarlumobi ma muse tu dongan tubunami na adong di Palembang on, untuk supaya boi be hita pajumpa manang boi marpungu hita antong di jabunami, atik boha, parjolo au minta maaf tu hamuna. Di siala ni i, i be na hudokkon hatangkon tu hamuna, dongan tubunami, borunami, angka laenami, namborunami, jumolo ma hupasahat hami mauliate godang ma tu hamuna angka namboru, angka abang, martamiang ma hamu tu Tuhan i sai anggiat tutu ianakkonnami on, ianakkonta on dohot parumaenta on, hatopon di lite dalan tu jolo on, asi roha ni Tuhan di hita sasudena. Songon hata ni na matua ma dohononnami, aek marjulak-julak ma inna, marjulak-julak sian batu. Hata pasu-pasu na pinasahatmu tu hami, ampuonnami ma i antong martonga ni jabu. Mauliate. Songon i nang tu hulahulanami marga Sitanggang, maaf jo tulang, hurang huantusi pe na mangkatai on. Songon i do tulangnami, jumolo ma hudok hami mauliate tu hamuna tulang, di siala hadir ni rohamuna ro tu adat ni anakkonnami on dohot parumaennami on. Di siala ni i angka tulang, sai ditambai Tuhan ma tu hamuna angka pasu-pasu na godang i tu joloan on. Tung laho mardomu sirang pe annon hita sian pogu ni Wisma on, sai Tuhan Debata ma na mangaramoti hita saluhutna. Mauliate ma. Amin. Nah, semua rangkaian acara hari ini, dari sebelum ini, pemberkatan sampai dengan acara adat dan lain, semua berjalan lancar. Mari kita lakukan. Tiada kata akhir, saya mengucapkan puja-puji syukur kepada Tuhan, Sang Pencipta langit dan bumi. Yang tadinya saya kira mungkin cuaca hujan atau apa, ternyata Tuhan memberikan kemudahan luar biasa. Sungguh Tuhan itu luar biasa bagi kami. Begitu juga untuk suami saya, makin sehat ya, Pak. Terima kasih untuk keluarga besar Sitanggang, keluarga besar dari Jakarta, dari Medan, dari Dumai, semuanya terima kasih. Begitu juga keluarga tulang-tulang saya, semua Raden Banta Raja dan semua punguan yang ada di Palembang, baik itu Manado dan Purba. Terima kasih, Paman, Ito, Eda, lalu semua. Kiranya Tuhan semakin memberkati hula-hulaku di hari kemudian, semua sehat-sehat. Begitu juga keluarga besar Sianturi, Simatupang, yang sudah mendukung pesta ini dari awal hingga akhir. Kami sekeluarga dari Cimandi, maupun dari Medan semuanya. Kiranya dengan kegiatan ini, keluarga besar Sitanggang Parna dan Sianturi Simatupang, juga bulan-bulan saya Simamora, Debata Raja, semuanya semakin diberkati. Kiranya dalam nama Tuhan Yesus kita semua pulang dari tempat ini semakin sehat dan semakin diberkati. Dan juga untuk amangboru yang jauh-jauh, dan semua yang sudah berdoa dari pertama untuk pesta. Siroha au so guna pasahat tu dia au. Dohot asi roham tu surgo. Tapasonang ma samambang hita. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Mauliate godang ma hupasahat rohanami tu jolomu ale Amang na uli basa, Amanami Tuhan Jesus, dipandongani hami sian na manogot sahat tu botari on. Nunga mandalan ulaon on ale Tuhan di bagasan las ni roha, mariaia marolopolop hami. Ale Tuhan, na pos do rohanami di anak ni huriam, di berenami si Rio dohot borunami si Rio. Na tongtong ale Tuhan pasahatonmu pasupasu tu nasida. Asa anggiat ale Tuhan na gabe pardongan saripeon tu lomo ni roham. Ale Tuhan, di laenami nang songon i ibotonami, natuatua ni berenami. Tambai ma ale Tuhan pasupasu dohot las ni roha di tongatonga ni nasida. Pasahat hami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Amin. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Amin. Horas. Hami raja ni hulahulami, Raja Sitanggang Parna. Rajanami, di ari na uli, di ari na denggan on, ro do hami mandapothon hamu raja ni hulahulanami, i ma naung une jala uli jala denggan angka ulaonta di bagasan sadari on. Asi ma tutu roha ni Amanta na martua Debata sisada tangiang do hita raja ni hulahula. Anggiat ma naung gabe helamu, borumu naung gabe parumaennami. Asi ma roha ni Tuhan, sai dipasupasu ma keluarga nasida. Tuson pe nuaeng di siala las ni rohanami mandapothon hamu, alana tuson pe na hudok hami mandapothon hamu tudutudu sipanganon, las ma rohamuna manjalosa. Oke, masih lanjut. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangborunami, Raja Simatupang. Mauliate ma di Tuhanta. Suang songon i ma di hamu raja ni amangborunami. Di angka dongan sahuta na mardalan di ulaonta, tarlumobi di tingki on. Ro ma hami mangulungi tu hamu, mangido borunami dohot helanami, piga do hami di hamu. Jadi dison huboan hami do dengke sibulbulon, dengke sitiri, dengke sahat, mangulungi. Boras i, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Sai pir ma tondimuna, lujuluju ma nang pangomoan. Suang songon i hita gogo, asa gogo ma angka tano sidapothon helanami dohot borunami tu angka tingki na ro. Hita gogo, asa gogo ma parsaulian, pansamotan tu hamu pamoruonnami, tarlumobi amangboru dohot helanami tu angka tingki na ro. Horas ma hamu amangborunami, horas ma hami hulahulamuna. Bagot na marhalto manaliaga di rubia. Tung songon dia pe na dipasahat hami, i ma dengke sibulbulon, tupa ma na mamasumasu hita saluhutna. Songon i ma.